Croeso i'r arddangosfa y llyfrgell ar Chaucer a chwedlau Caergaint. Yn niwedd y 14eg ganrif ar 10, mi aeth Geoffrey Chaucer, Llundainiwr, y gŵr oedd yn dal cysylltiadau Llys Brenhinol yn Llundain, fe aeth ati i lunio cyfres o straeon yn seiliedig ar gymeriadau oedd yn mynd ar Bererindod i weld beddrod Thomas Becket yn Caergaint. Dyna yw chwedlau Caergaint. Straeon yma'r cymeriadau yn dweud wrth ei gilydd i ddiddannu eu hunain ar y ffordd i Gaergaint ac yn ôl i Lundain. Beth oedden nhw'n ei wneud yno? Wel, twristiaid oedden nhw. Twristiaid oedd yn mynd i dalu gwrogaeth wrth fedd sant, ac fel y gwelwch chi yn yr arddangosfa, mae yma ambell i beth yn gysylltiedig â Bererindod. Y gostrel fechan fydda'n dal dŵr swyn, y bathodyn fyddan nhw yn ei gario o Gaergaint i nodi bod nhw wedi bod yn talu gwrogaeth i Thomas Becket, ac wrth gwrs darn arian o enlli y ganolfan Bererindod honno yng Nghymru oedd yn denu Pererinion wrth y cannoedd. Dyna'r thema felly, Chaucer, chwedlau Gaergaint a Bererindod. Y gwir reswm wrth gwrs pam yr ydyn ni'n cynnal yr arddangosfa yma yn y llyfrgell yw presenoldeb yma y lawysgrif Chaucer Hingwrt. Y lawysgrif yma ar arbenigwyr yn ei ddweud yw'r gynharaf o'r chwedlau Caergaint ac wedi cael ei ysgrifennu yn niwedd y 14eg ganrif ar 10, felly yn oes Chaucer ei hunan. Cymharwch hon gyda Chaucer Ellesmere, llawysgrif sydd bellach yn yr Unol Daleithiau. Mae gennym ni facsimile yma yn yr arddangosfa. Llawysgrif ysblennydd gyda darluniau ac aur yn ddihi. Nawr, yr hyn sy'n ddiddorol wrth gwrs yw pa mor wahanol yw'r ddwy lawysgrif, ond eto pa mor debyg ydyn nhw hefyd. Maen nhw wedi cael ei ysgrifennu gan yr un person, sef gŵr o'r enw Adam Pinkhurst. Sgrifydd proffesiynol yn byw ac yn gweithio yn Llundain yn ystod y 14eg ganrif ar 10 ac yn gweithio o dan arolygais Chaucer ei hunan. Felly dyma'r genhedlaeth gyntaf o lawysgrifau Chaucer Hingwrt. Nawr, yr hyn sy'n arbennig wrth gwrs yw'r gwahaniaethau a'r tebygrwydd wedi cael eu creu ar gyfer noddwyr gwahanol yn ôl pob tebyg, ond y ddwy lawysgrif ar agor ar ddechrau stori y wraig o Gaerfaddon. A dyna hi yn llawysgrif Ellesmere, ni welwch chi hi yn ei het ar gefn ceffyl gyda'i gwisg coch ysblennydd. Ymysg y llawysgrifau eraill sydd yn yr arddangosfa y mae y bywys, y cyfieithiad i'r Saesneg o waith Chaucer o waith Boethius, sydd hefyd yn llaw Adam Pinkhurst, ysgrifydd Chaucer Hingwrt. Hefyd mae ganon ni Ddernyn Merthyr, sef llawysgrif mewn ddrychiog ddwedwn ni o ddechrau'r 15eg ganrif sydd yn cynnwys rhan o un stori'n unig, stori offeiriad y Lleian, a hefyd mae gennym ni lawysgrif ddiweddarach, llawysgrif yn llaw John Jones Gellyfdy o hanner cynta'r ail ganrif ar 15 o droelus a chresid a ddasiad o un o weithiau Chaucer. Y cyfan yn dangos wrth gwrs nad gŵr un testyn yn unig o Geoffrey Chaucer roedd o yn mynd ati i gyfieithu ac i ysgrifennu gweithiau eraill, ac maen nhw hefyd yn dangos hir choedledd dylanwad Chaucer dros y canrifoedd dilynol. Fel y daeth technoleg argraffu wrth gwrs i Lundain yn niwedd y 15eg ganrif, straeon Chaucer yw'r rhai o'r cyntaf i gael ei hargraffu. Dyw'r straeon ddim wedi bod allan o brint ers hynny. Mae gennym ni un ddalen yn unig o argraffiad Caxton 1484 o'r stori a ddywedir gan y myfyriwr o Rhydychen, y Clerk of Oxenford. Wrth gwrs, yr hyn sydd yn nodedig yma yw'r dull y mae argraffiadau'r 11eg ganrif ar 15 yn adlewyrchu y traddodiad llawysgrifol. Mae argraffiad Stow 1561 yn adlewyrchu y math o ysgrifen sydd yn y llawysgrifau canoloesol, ac wedyn rydyn ni'n mynd mewn i'r ail ganrif ar 15 ar 19eg ganrif gan ddod i argraffiad Yrru sydd yn hardd, sydd yn ddarn arbennig o argraffwaith, ond wrth gwrs sydd yn llawn camgymeriadau 1721. Ond ewch ymlaen wedyn i ddiwedd y casus ac at yr eitem ola ond un, sef argraffiad Kelmscott William Morris 1896 o'r straeon, ac fe welwch chi ar gwaith argraffu mwyaf ysblennydd sydd yn ceisio ailadrodd y campwaith a welwyd yn yr oesau canol.
Cymharwch yr hyn yma William Morris yn ei wneud gyda'i argraffu yn Helmscott, gyda'r hyn a wnaethbwyd gydag Ellesmere. Y llawysgrif ysblennydd honno yn yr Unol Daleithiau sydd yn dangos crefft yr artist ar ei orau. Yn yr arddangosfa hon, rydyn ni'n edrych ar ddau gymeriad yn arbennig, sef y wraig o Gaerfaddon a'r pardynwr. Y pardynwr yn adrodd stori yn erbyn y rhai hynny mewn cymdeithas na fyddan nhw ddim yn cael digon. Y rhai fydda eisiau mwy, y rhai fydda'n meddwl dipyn o'i hunan. A beth sydd yn y cas i adlewyrchu cymeriad y pardynwr yw'r faddeueb. Y faddeueb sydd wedi hargraffu ac yn cael ei gwerthu gan Abati Ystrad Marchell tua 1528. Maddeueb darn o bapur fyddai yn helpu i leihau cyfnod ymhirdan yn ei yn yr achos yma yn caniatáu torri rheol ynglyn a beth yw fwyta a beth yw yfed yn ystod y grawys. Mae yna hefyd groes, Crist ar y groes, debyg iawn i'r hyn y bydda'r pardynwr yn ei werthu. Beth oedd yn ei wneud? Wel, roedd o'n manteisio ar bobl hygoelus. Mae stori yn targedu yr unigolion hynny fydda'n edrych mewn drych ac yn ystyried ei hunan yn ysblenydd ac yn wych ac yn ieuanc ac yn hardd. Yr hyn sy'n eironig wrth gwrs yw i fod o'n un o'r cymeriadau gweitha yn y straeon. Mae o'i hun yn cymryd mantais ar gwan mewn cymdeithas. Un o'r cymeriadau hoffusaf yn y straeon wrth gwrs ydy'r wraig o Gaerfaddon. Gwraig ganol oed, gwraig sydd wedi bod yn llwyddiannus mewn busnes, yn mewnforio defnyddia, ac mae yna ddarn o ddefnydd yma o'r oesau canol. Ond gwraig oedd hefyd wedi bod yn briod 5 gwaith, gyda gwir hŷn i ddechrau, a'r gwir hynny yn mynd yn ifancach fel y mae'r blynyddoedd yn mynd rhagddynt. Yr hyn sydd yn symbol hyfryd o'r wraig o Gaerfaddon yn yr arddangosfa yma yw'r fodrwy aur o Eweni. Nawr, mae'n rhaid cofio y byddai y wraig o Gaerfaddon wedi cael 5 o fodrwya ar ei bys. Yr hyn yr oedd hi eisiau wrth gwrs oedd modrwy aur ym mhob achos. Be fyddech chi ddim eisiau yn yr oesau canol byddai modrwy wedi cael ei wneud o frwyn. Achos fel yn achos o briodas ei hunan dros amser byddai tuedd i'r fodrwy frwyn ddatgymalu a diflannu. Rydyn ni wedi arfer meddwl am llyfrgell genedlaethol yma yn Aberystwyth fel cartref trysorau Cymraeg, llyfr Du Caerfyrddin, llyfr Gwyn Rhyfedd, Mabinogi ac yn y blaen. Beth mae pobl yn ei anghofio am yw fod yma drysorau mewn ieithoedd eraill hefyd. A'r prif drysor yn yr iaith Saesneg, un o brif drysorau llenyddol y byd Saesneg, yw Chaucer Hengwrt. Dyna yw canolbwynt yr arddangosfa yma, ond dwi'n gobeithio bod ni hefyd yn gallu dweud ychydig o straeon canoloesol oes Chaucer a'i fyd trwy gyfrwng yr arddangosfa. Y cyfan yn deillio o un llawysgrif ac o waith un person.